Sudem dikeroyok oleh kawan begawenyo dewek, Angga yang balik di Jalan Kapten Robani Kadir, Kecamatan Rambutan, Banyuasin, laju datangi Polrestabes Palembang untuk bikin laporan polisi. Malang nasib yang dialami oleh Angga yang balik di Jalan Kapten Robani Kadir, Kecamatan Rambutan, Banyuasin, sudem jadi korban pengeroyokan oleh kawan sebegawenyo dewek. Dan atas kejadian tersebut, korban datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kejadiannyo bemulo korban yang lagi briefing di jeru tempat gaweannyo, tibo-tibo didatangi terlapor yang nak minta duit samo korban. Karno idak dienjuk duit oleh korban, terlapor langsung gebuki korban sampe ngalami luko di rai samo leher. Korban sempat ngelawan, cuma idak sanggup karno dikeroyok oleh tigo wong. Idak cuma sampe di situ, korban jugo sempat diancam oleh terlapor kalo nak datangi rumah korban terus nak bakar rumahnyo. Berapa kali kau ngenjuk duitnya? Belum ada ngasih. Belum ngasih, jadi ribut tadi. Iya. Ditanganinyo kau. Iya. Di mano kejadian? Di Polonel, di Columbus. Dekat kantornya nih ya? Silvester. Ini ngelapor kau ya? Iya. Ngelapor penganiayaan ya? Iya. Apo be kito yang luko? Ini lah. Heeh. Kenapo tu luko di rai tu? Digebuknyo pakai apo? Pakai tangan. Oh, digebuk. Wong berapo ngeroyok kito tu? Wong tigo. Wong tigo. Berapo duit yang kito dimintaknyo tu? 50. 50 ribu tu. Cuma sering dio tu minta? Ndak pernah, baru hari ini. Oh, baru hari ini lah. Preman sano budak tu? Ndak tahu, Kak, cak preman. Begawe di situ jugo kan? Iya. Gayanyo cak preman tapi. Iya. Wong tigo, tigo-tigonyo samo begawe di situ kalu jugo? Iya. Ado ancaman dak dio tu? Ado ancaman. Apo dio ancaman dio? Nak datangi ke rumah, nak bakar rumah. Oh, dio nak bakar rumah. Wong mano budak tu? Nak datang. Dak datangan jugo. Mak ini laporan korban sudah diterimo oleh pihak kepolisian dan bakal ditindaklanjut oleh Satreskrim Polrestabes Palembang guna pengembangan lebih lanjut. Suryadi, PAL TV.